Oke teman-teman, kita cari mainan lagi di sekitar sini yuk. Lihat, wah kita sedang berada di aliran sungai yang sangat deras nih teman. Kira-kira di sini ada mainan hanyut apa tidak ya? Oke, coba kita cari dulu teman. Buat teman-teman yang melihat, beritahu di kolom komentar ya. Wih, ini apa nih teman? Wah lihat, wadidaw. Wah, kita menemukan induk Spinosaurus. Wah mantap, lihat keren sekali. Wah besar sekali kan? Oke, kita ambil teman. Kita cari lagi yuk. Wih, mantap. Kita langsung menemukan satu buah mainan. Kira-kira ada di mana lagi nih? Wih, ada lagi. Wah, yang ini T-Rex. Wih, mantul. Keren sekali nih. Hewan purba. Nice. Wadidaw. Kita kumpulkan. Kita sudah menemukan dua teman. Ayo kita cari lagi. Wih, kira-kira ada di mana lagi ya? Wah, lihat teman, ini panjang sekali. Wih, ini ternyata Mosasaurus. Mantap. Wih, keren sekali kan? Bentuknya seperti ikan paus atau mirip buaya teman. Oke, kita kumpulkan lagi. Kita sudah menemukan tiga nih. Nice. Yuk, cari lagi teman. Wih, kira-kira ada di mana lagi ya? Wah, lihat. Wih, warna biru. Wow, ternyata ini Tyrannosaurus. Nice, mantap, warna biru. Oke, kita ambil teman. Wah, kita sudah menemukan 4 mainan sekaligus nih. Ayo kita cari lagi. Wah, kira-kira di mana lagi ya? Wow, ini apa teman? Widih, sepertinya ada yang sudah tertimbun pasir nih. Wah, lihat. Wih, mantap. Wih, kita ambil dulu yang tuh. Wah, ternyata kuda Nil. Nice. Ayo kita gali lagi teman. Wih, lihat. Wow. Wih, ini ternyata mainan kuda. Nice, keren sekali kan? Warna putih. Wih, lihat. Wah, warna oranye nih. Wih. Wadidaw. Ini namanya Parasaurolophus. Wih, mantap. Bagus sekali. Wah, lihat teman. Widih, sudah tertimbun pasir. Wes, ini Spinosaurus warna oranye. Mantul, kita kumpulkan. Wah, wih. Wadidaw, lihat. Wis, ini mainan sapi. Keren. Wah, sapi berwarna hitam putih. Wah, ini apa nih? Wih, kita bersihkan dulu. Wes, ternyata buaya teman. Nice, keren sekali kan? Wadidaw, buaya sungai. Wih, ada lagi. Wis, kita bersihkan dulu. Wah, ternyata buaya lagi. Wadidaw, mantap. Wih, lihat teman. Wih, sangat berpasir. Wih, ini ternyata Velociraptor. Keren. Wah, banyak sekali. Wih, kita bersihkan sekaligus. Wow, yang ini T-Rex warna merah. Nice. Wih, ini namanya Parasaurolophus teman. Mantap. Wih, lihat teman. Wow, yang ini Brontosaurus. Keren. Wih, warna hijau nih. Wih, lihat. Wah. Wes, ternyata ini Stegosaurus. Mantul, coba kita gali lagi teman. Mungkin masih ada nih. Wah, ternyata sudah habis. Oke teman, ini mainannya sudah kita kumpulkan semua. Ayo kita bawa pulang mainannya. Terima kasih sudah menonton.